Hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma hmasan lawmthu kan hril ni sien la. Kohranhaiin mi ṭawngṭaipui hlak a, bik takin Aizawl Presbytery lem chu maloa mi ṭawngṭai pektuhai in nia, kei khawm ni 30 thla hmasa khan, thla liem tak khan in atin Shillong-ah ka zu um a, hi hi ka kut hi hmun hnia at ka nia. Chuongchun kohranhaiin mi lo ṭawngṭaipui a, vawizan hin nang in ṭawngṭaipuina zar zoin nangni lai ka ngir thei in ti ka hriet a, lawmum kan ti bek bek a, hi hmabaka treatment hai la sunzawm pei a nia, ṭawngṭaina in mi san ta rau rau la mi hang hre nawk pei inla ti kha kan nuom sa bawk a. Le vawizan ei thupui i Pathien tuok dingin insiem zo rawh ti thupui bawk hmang hin Pathien thu hrilin ngaithla inla kan nuom a. Pathien thu ei innghatna dingin Amos bung 4 chang 12-na vel tam tak ei tiemin ei ngaithlak ta a. Vawizan hi ei thupui a bik takin tukum 2025 ei thupui official taka ei hril ti ngei ti program-a ei inchun hieng anga program ei hmang a nuhnung takna ni el ta diem chu tiin ngaituona a hang um sa bawk a. Chuleiin lungril le ti tak zetin ei ngaituo tlang ding ni sien ti chu ka hung inbuotsai dan a nih. Amos bung 4 chang 12-na. Chuleiin aw Israel, i chunga hieng ang hin ka thaw ding a nih. I chunga hi hi ka thaw ding a ni leiin aw Israel, i Pathien chu tuok dingin insiem zo rawh. Lalpan a thu thienghlim ei renga chan senga mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaiin Pathien hmaa lo kun ei tih. Lalpa, i nauhai kan nih, i mi theinghil ngai nawh. I mi hriet zing hlakhai kan ni leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Nangma ringsana program kan siem, beiruol intuok khawm program chu a tawp tak zan chen i ṭhuoina dawngin malsawmna tam tak le hunhai min hmangtir niin kan hriet a. Hlu le ropui kan ti em em el Pa, vawizan khawmin a tharin i ṭhuoina, i umpuina ka hung ngen che a. I thutak kan hril kan ngaithlakna kawnga i ṭhangpuina thar takin ka ngen che a nih. Nangin mi ngirpui la, mi hrilpui la. Ngaithlatuhai khawm Lalpa, thlarau le ti tak zeta ngaithla thei dingin, lungril ngaituonahai nangman siem thar peka hawng pek ding chein le, thlarau hmun khata kan renga mi pawl dingin chuonghai chu a mi sandamtu i Naupa Isu hmingin kan hni che. Amen. Thuhma tam tak ei hril ta a, Amos chungchang thu khawm vel tam tak ei ngaithlak ta a. Khang tieng pang kha sei tak kan hril tum naw a. Amiruokchu poimaw kan ti bek bek el chu tukuma ei thupuia poimaw ka ti bek bek chi hni a um a ei thupui lai hin. Chutaka a pakhatna chu i Pathien ti khi, Pathien khi, khi Pathien khi ieng Pathien am a na ti hi ka lungrila hin a lut lien em em el a nih. Tuta ei beiruol thla subject-a khan chu ei thlur bek bek naw a. Amiruokchu keima lut dana hin Pathien hi tuok dinga inbuotsai ei nih ei inti a. An leh a chu Pathien ei tuok ding pa chu ieng Pathien am a na ti hi a poimaw bek bekin ka hriet a, chu chu a pakhatna hang en inla nuom um ka ti a nih. Israel nauhai ta ding khan Pathien kha Pathien hring, Pathien thilthaw thei, malsawmtu Pathien a nih ti chu an lang chieng em em el a nih. Amiruokchu chu chu Pathien a nih ti ṭhuoi suoktu, annawleh malsawmtu, annawleh thil tinrenga an hma ṭhuoitu chu Pathien hring a nih ti chu an hriet zing sa khawm khan an helsan nawk hlak a nih ti kha ei hmu a. Mihriem lungril ngaituona, suol le ṭha inkawpa ngaituona neihai ta ding chun Pathien lampui thaw ding a nih ti hriet zing sa khawma, annawleh intem zing sa khawma, chu chu lampui chu ngai poimaw nawna le ngaithana lungrila hin a um nawk hlak a nih ti chu Israel nauhai hringnuna inthawkin hmu theiin a um a nih. Chuong lai zing chun zawlnei Amos-in Israel hnamhai kuoma ṭhahnem ngai em emin i Pathien, i Pathien tuok dingin insiem zo rawh, tiin a vel a velin a khek ni ngei ding khawma ring a um bawk a nih. An leh hi taka Bible-in Pathien a ti hi ieng Pathien am a na? Amos-in i Pathien tuok dingin inzo rawh a ti hi, hi Pathien hi ieng Pathien am a na ti hi vawizana kohran fe khawmhaiin ei hriet chieng nuom um ka ti bek bek el a nih. Hi Pathien hi Pathien satlie kuta siem fawm Pathien ni loin, Pathien thilthaw thei a nih. Thilthawhai zieka chieng takin a mi hril pek a nih. Chun Mathai bung 19-na, chang 26-na khan Pathien chu Pathien thilthaw thei a nih tiin Bible-a ei hmu a nih. Hi a thilthaw theina hi ei hril ding ni sien la, hril ding a tam taluo, vawizanin ei hril vawng seng naw ding. Khawvela thil um popo, vana thil um popo, boruoka thil um popo indintu Pathien, Pathien thilthaw thei tak a nih tiin Bible-in a mi hril pek a nih. Chu khela chun hang hril zung zung el ei tih. Iengkim hrie tiin Rom bung 11 chang 33-na khan a mi hril pek bawk a nih. Ei Pathien tuok dinga, ei Pathien ei tuok mek dinga, Pathien ei ti pa hi, Pathien iengkim thaw thei, iengkim hrie. A ropui khawp el. Chu el khela chun mania hung um, mania um hi ei hriet ta hlak diem? Mihriemhai khawm ei pieng a, ei piengna san chu iem a na, ei nu le pahaiin zara khawvel var ei hung hmu a nih. San a um pei a nih. Thil iemani a um, a um pei a, chu taka inthawk chun hmu thei, hriet theiin ei um pei a nih. Ei Pathien ruok hi chu um loa inthawka hung um, mania hung um Pathien a nih, Kolosa bung 1 chang 17-na khan a mi hril pek. Hi ang thil hi a la um ngai naw, um ngai bawk naw nih. Um loa inthawka hung um, mania um Pathien a nih. Chu el khela chun mani intodel Pathien a nih. Sam 50-na khan a mi hril pek a nih. Ei Pathien hi mania intodel, tu ṭhangpui khawm ngai lo, tu advice, tu hril khawm ngai lo, ama intodel Pathien a nih ti chu a mi hril pek a nih. Chun danglam ngai lo Jakob zieka khan a mi ti pek nawk a nih. Pathien danglam ngai lo, a thutiema ringum Pathien a nih. Ei Pathien a ropui khawp el. Danglam ngai lo, eini mihriemhai chu ei danglam zung zung. Darkar tin, minute tinin ei danglam a nih. Ei hmel inlang dan khawm a danglam zung zung. Zingkara ei um dan le zan tieng sun huna ei um dan an ang ta ngai lo. Danglam hlak ei nih, ei Pathien ruok chu danglam ngai lo Pathien a nih. A ropui bek. Thilthawhai zieka a bul le a tawp a nih, a mi ti pek nawk a nih ei Pathien hi. A bul le a tawp. Chun Johan zieka chatuona um. Ropui khawp el. Chatuon, chatuona um Pathien a nih. Bul le tawp nei lo Pathien, hriet seng ruol lo Pathien, a chungnung tak Pathien, thil po po chunga roreltu Pathien. Chu chu Pathien chu a nih vawizanin tuok dinga ei inbuotsai a ngai. Tuok dinga Amos ziekin a mi ti tak el chu. Vawizanin chu chu Pathien tuok ding chun inbuotsai rawh tiin, insiem zo rawh tiin Amos fe thlengin hril hrietin ei um a nih. Chu el chau chun le ei Pathien hi lungril le hrietna nei a ni bawk a nih. Chu chu iem a na, Pathien chu mi nina nei, nisienlakhawm thlaraua um, thlarau chu mihriema, chu chu hrietna chu mihriem hrietna anga pu tienga hrietna ni lovin, ama a hrietna um, ama inthawka suok hrietna a nih. Bible-in a mi ti pek chat. Job bung 37-na khan ei hmu a nih. Hi po po Pathien nina hi ei hang tarlang ta a, chu Pathien nina po po laia Amos-in a hang hril tak el chu Pathien hi rorel hlak Pathien a nih ti chu Israelhai kuoma a hrilfie nuom chu a nih. Pathien ropui tak a nina tieng nekin, ei Pathien hi indik taka rorel hlak Pathien a nih. Deuteronomy bung 1 chang 17-na iengtin am a ti a, rorelna thlir bik in nei ding a ni nawh. Mi chin le mi lien inang zingin in ngainep in inngai pek ding a nih. Tukhawm in ti ding a ni nawh. Rorelna chu Pathien ta a ni si a. Rorelna chu Pathien ta a ni si a. Chuleiin chun a nih, Amos-in Israelhai kuoma ṭhahnem ngai em em elin, chu chu Pathien chu roreltu Pathien a nih a. Nangni khawm in um dan, in chang dan, in khawsak zie an dik naw a ni chun in chunga hin Pathien rorelna a la tlung ding a nih. Chuleiin insiem zo ro, inbuotsai ro, tiin ṭhahnem ngai takin a khek suokpui. Unau dittak el hai, vawizan huna hin Pathien nina ropui tak el hi ei hril seng ding khawm a ni naw a, ei hril fie zo ding khawm a ni bawk naw a. Amiruokchu vawizana ei dit bek bek el chu ei Pathien, vawizana Pathien ei ti inbuotsai a, ei hunhai, ei nihai, annawleh ei theina po po hmanga ei inbuotsaina ding hin a poimaw tak el chu nang le keiin ei Pathien hi ei inhmelhrietpui a va poimaw de. Zawlnei Amos thuhril kha Israel nauhaiin an zawm nuom naw leiin iem a na, an chunga rorelna tlung. Mak tak elin Assuria sawrkarhai hmangin, chuong chun an chunga khan Pathien rorelna kha an lang a nih. Hmu dingin a um a nih. BC 722-na lai khan Assuria lalram fe thlengin Israel ram hi runin a um a, suksietin a um a, salin ṭhuoiin an um a nih ti kha ei hmu a nih. Pathien rorelna hung tlung ding, Bible-in a hril, zawlneihai hmanga hrila um, annawleh Isu inchuktirhai hmanga hrila umhai dam, annawleh tirkohai hmanga hrila umhai po po hi a taka la tlung ding an ni a nih ti hi vawizan hin ei hriet thar nuom um kan ti bek bek el a nih. Chu Pathien ngei chu a nih ei la intuokpui ding chu. Chu roreltu Pathien, tawp nei lo iengkim chunga roreltu Pathien ngei chu ei la intuokpui ding, ei la inhmasuonpui ding a ni leiin vawizan hin iengtin am inbuotsai ei ta? Ei Pathien rorelna hi a mei mei naw ding a nih ti chu tuta ṭum September beiruol ei hmang laihai khawm khan hril khan a um a, vawizanin khang po po kha kan hril vawng tum nawh. Amiruokchu hi hi rorelna hi indik naw taka thawtuhai chunga rorelna a ni ding a nih. Pathien beiseina nei nawtuhai chunga rorelna la ni ding a nih. Pathien nghatsan tlattuhai, hre zing sia Pathien thu pawm nuom lohai chunga rorelna a la ni ding a nih. Pathien iengma loa ngaia hnawltuhai chunga rorelna a ni ding lei hin, hi rorelna hi a nasa ding a nih ti hi ei hriet thar nuom um kan ti bek bek a nih. Chuleiin chun inbuotsai vat vat hi va poimaw de. Chuleiin vawizan hin unau dittak el hai, Pathien tuok ding iengtin am insiem ei ta, iengtin am inbuotsai ei ta? A pakhatna kan hril nuom chu Pathien le inhmelhriet hmasak a poimaw. Pathien le inhmelhriet poimaw e. Pathien ei ti hi i hriet hlak a ni thei. Amiruokchu a poimaw tak el chu nangin hria in hril kha amain a hriet che am? Iengtin am Pathienin i lungrila Pathien hrietna, Pathien le cheng hmun khat, Pathien le um hmun khat i nih ti iengtin am nangma khan inhriettirna a nei ta che a ti hi a poimaw bek bek el a nih. Vawisun khawm khan ei hril, i piengthar ta am? Thlarau Thienghlim chenchilin i um ta am? Chuonghai chu ei dawn thei a poimaw em em el a nih. Pathien le ei hmelhrietna ding hin thil dang po po chu sira hnawlin, Thlarau Thienghlimin Pathien Thlarau le ei thlarau hi inzawm a ni tah ti inhriettirna ei nia hin a tlung tam, thlarau inchikna ei nia hin a um tam ti hai hi ei hriet fie, ei hriet dingin dit um ei ti bek bek el a nih. Pathien chu ni ngei, Pathien ngilnei le zaidam a nih. Chu ruol ruol chun ama le inzawmna nun nei nawhai ta ding chun rorelna rapthlak tak el chu ei la hmasuon ding a ni si a. Vawizanin ei Pathien, ei inhmelhrietpui ding tak Pathien hi hang inhmelhrietpui phawt inla, chu chu ei assignment a poimaw tak lai a mi ni. Thlarau chenchilna umpuina dawng ringtu iengzam ei um a? Ka piengthar ta tia thi inla khawm, thi lang khawm kei chu vanrama feng ka tih ti ringna, hrietchiengna nei vawizanin iengzam ei um a? Pathien le inhmelhrietna nun nei iengzam ei um a ti hi Pathien tuok dinga ei inbuotsaina in a poimaw tak laia pakhat a ni ti hi ei hriet thar nuom um ka ti bek bek el a nih. Chu chun naw chun hi September thla ei hmang zo ding an ta. Thupui danga chawm kai nawk ei ta. Chu chu thupui chun nung nang chil nawk a ta, iengtin am aw a ni ding. Pathien chibai buk ti kum thara chu ei inchuk tlang ding a hang ni ding a nih a. Chu chu hma ngei chun chibai buktu ei ni ding chun Pathien le inhmelhrietna nun ei nei a hmasak a poimaw a. Piengtharna nun ei nei a poimaw a, Thlaraua inchikna le Thlaraua chenchil nun ei nei a poimaw. Chuongchun unau dittak el hai, vawizan hin Pathien le inhmelhriet el chau ni lovin Pathien le inrem a poimaw. Tirko Paula'n iengtin am a ti a, Pathien le hung inrem ro tiin Krista aiin kan ngen cheu a nih. Korinth hnina bung 5 chang 20 khan a mi hril pek a nih. A va ropui lawm lawm de aw, Pathien le hung inrem ro. Tirko Paula hin Korinth mihai hi Pathien le inrem anga a maksan hlak. Amiruokchu sun sawt naw te hang fesan a, ringna kawnga, a naw leh Pathien thu an hrietna le Pathien an ringna kawnga an lo inhning nawk hlak a nih. Chuleiin chun tirko Paula hin ṭhahnem ngai em emin Pathien le inremin um ro. Vawizanin ei inrempui ding chu tu am a na? Pathien a nih. Krista hi mihriem ta dinga Pathien le inremna lampui um sun a nih. Pathien le ei inrem theina ding lampui um sun chu Isu Krista hi a nih. Chu inremna chu Pathienin mihriemhai ta dingin a mi buotsai pek a. Mihriemhaiin thienghlimna, Pathien thienghlimna ei inṭawmpui theina dingin chu inremna chu ei ta dingin a mi buotsai pek. Hmangaina tawp loin a mi zawng a, hmangaina tawp loin a mi hnawt zui a nih. Ei inhmangna lo hla ta hlak sienla khawm, hmangaina tawp loin nang le kei mi zawng dingin thlaler hmunahai, a naw leh khur khur um hmunahai dam, a naw leh sursietna hmunahai dam, ei Lalpa Isu Krista hin hmangaina chun a mi hung zawng a nih ti hi vawizanin ei hriet chieng nuom um ka ti bek. Chu chu ieng leiin am a na? Pathien le inrema ei um theina dingin a nih. Hmangaina mi zawngtu chun a tawp chena mi zawng hi an huom a nih. Chuong tak chun cross lera nang le kei ta dingin mualphona po po a chunga innghatin, chuong chun mualphona tinreng el hmasuonin cross lera nang le kei ta dingin inrema, Pathien le inrema um theina dingin Isu Krista chu cross lera nang le kei ta dingin khai kangin a um. Chu zara chun Pa Pathien le inremin ei um ta. Abba Pa tiin Pathien khawm ei hung ko thei ta. Chu zar pei chun unau dittak el hai, vawizan huna hin ei inbuotsaina kawnga hin kohranhai Pathien le inremna nun nei lo ni pal ei ti ti hi inlau um ka ti bek bek el a nih. Pathien thienghlimna inṭawmpuitu ei ni theina dingin hmangainain a mi zawng a nih ti hi ei lungrila um thar raw se. A dawt nawka chun ringna hring a poimaw a nih. Unau dittak el hai, iengtin am a mi ti a, Krista chu keima hring lem a nih. Chun tuta taksa ka hring hi ringna hring ka nih, tirko Paula'n Galati mihai kuoma hril a nih, a va ropui lawm lawm de. Krista le inzawm hringna. Chu chu hringna neituhai chu ringna hring an nih a mi ti pek a nih. Isu Krista le hringna inzawm thei ta lo anga um, Krista zara inzawmna puk peka ei um chu, chu chu ringna ei nia, Isu Krista ei ringna fe thleng chun Krista le chu chu inzawmna, ringna lei chun inzawmna ei hung nei ta nih. Tirko Paula'n a hmu fuk em em el. Kei a ta ding chun hring hi Krista a nih, a ti tawp el a nih. Chu chu iem a na a hril umzie? Ringnaa hring a ni leia a hril a nih. Ringnaa um a ni leiin a hril a nih. Ringtu hringnuna Krista a hring phat phat a nih. Krista'n ei nun hi a mi hlusit pek hlak a nih. Krista'n a hlusit phat phat a nih. Krista le inzawm ei nina hi hriet chiengin a um hlak a nih. Vawizan huna hin ei nun hi iengin am a hlusit hlak a? Ka nun hlusittu hi iem a na? Zinga ei mamaw ding thilhai am a nih? Annawleh ei fa le dawn zawngnahai am a nih? Ieng thil am ei lungril a mi hlusit hlak a ti hi ngaituo thar inla nuom um ka tih. Mi tam tak el Krista le inzawmna nun nei inti siin, ei nun hi ieng thil thil am a nih a hlusit ti chu mani senga ei insui dawk thei ka beisei. Isu Krista-a sukhring hringnun chu inpekna nun a ṭhang a, mani dit dan ni ta loa Krista dit dana hringnun hmangna a kawk a nih ti hi vawizan hin ei hriet thar nuom um ka ti bek. Ringnaa hring dingin vawizan hin inbuotsai thar ei tiu a, kohranhai khawm hi hi hun tawp ei program a hun tawp tak zan ei hmang mekna hin ringnaa hring a poimawzie hre thar ei tiu. Chuleiin chun hringna tam tak nei a poimaw a nih. Inbuotsaihai, Pathien tuok dinga inbuotsaihai hi hringna iengzam ei nei a, hringna tam tak nei dingin ei Lalpa Isu Krista chun a mi inchuktir. Kei chu hringna an neina dingin, tam tak an neina dingin hung ka nih, Johan zieka khan a mi ti pek a nih. Pathien tuok dinga insiem mek kohranhai hi ieng ang hringna am ei nei a? Hringna hi taka hringna tam tak a ti hi a number tam zawng tieng pang a kawk naw a. Hi taka hringna tam tia ei Lalpa Isu Krista'n a mi lo inchuktirna hi ieng dang ni lovin, ei Pathien fe thlenga ei nia ṭhatna, felna, ei nia Pathien chengchilna, nun ṭha, nun nghet ei neina nun tak el kha Isu Krista'n nun tam a ti chu a nih. Ei nun hi a nghet tawk am? Ei nun hi Pathien hmaa a hrat tawk am? Nun hrat, nun nghet ni hi a poimaw em em el a nih. Ei Lalpa Isu Krista'n a ringtuhai chu, chu chu nun nghet, nun ditum, nun fel le nun hrat nei ding chun a mi inhlan sawng a nih. Ama ngei khawm kha en ta u, khawvela a cham sung khan rawng a bawl a, ringum takin rawng a bawl a, Lalpa Pathienin, Pa Pathienin a mi tir ang tak chu tuhin ka thaw zo ta. Isu Krista ngei kha Pa Pathien tirtu ta dingin ringum takin a sin a mawphurnahai kha a hlen a nih ti kha ama ngeiin a hril a nih. Chu chu iem a na ei ti chun a nun kha a nghet tawk a, a nun kha a hrat tawk a nih. Vawizan ngei ni khawm ei Lalpa Isu Krista hung nawkna nghaktu le Pathien tuok dinga inbuotsai mekhai hi ei lungrila hi um thar sien la ti hi ka dit bek bek el a nih. Takna nun, tlo le hrisel, mani inveng thei, suol dona kawnga hrat taka kal chawi ngam ringtu hi ei poimaw ta em em el a nih. Ringtu inti la hin mizie hrang hrang hi ei tam em em a. Hi hi ka buotsai laia ka lungrila hung inlang chu, a hmasa taka chun tawlailir ti hi hung inlang a nih. Ringtu la hin mizie hi chi hrang hrang ei um. Nun det, nun tlo, nun hrisel nei dinga Isu Krista'n a mi thlang ei nih ei ti zing lai hin tawlailir ang hringnun nei hi ei um a ni chu. Tawlailir chu iem a na, nawr tawl naw chun ma khata intawl thei lo. Chuong ang nun nei khawm chu kohran lai khawm ni sien la, annawleh khawtlang lai khawm hin ei um hlak a nih. A nawrtu an um naw chun mani khata intawl zo lo, intawl thei lo. Nawr tawl chawp ngai ringtu. Ei kohranhai nei um ding chu ka hriet nawh. Inpak met naw chun chu thil thawna khawm active pei lo ti dam hi ei um zeu zeu hlak a nih. Ṭhenkhat nawk thung chu lawngleng ang deua a kara kar tawl ngai, kartu um lo chun mani khata intawl zo lo. Ṭhenkhat lekha chei ang deu, a khittu um naw chun ma khata vung hmang el ding, khit ngai zing ringtu, khit fawm ngai zing, a khittu a um naw pha pha le mani a vung hmang el tum ringtu. Chuong dam chu mizie hrang hrang hi ringtu lai hin ei um a ni chu. Ṭhenkhat chu mengte ang deu, dut chawp ngai, duttu um lo chun iengkhawm thaw pei lo, active pei lo. Ṭawngbau ṭha, dut chawpa khaw he tia hang inpak fawm ngai. Chuong ang dam chu ringtu lai hin a lo inum thei chu ti. Ṭhen nawk thung chu balloon ang deu, boruoka sip. Takna nun sungrila takna nun nei lo. Hang inthla dep chun vung hmang el ding. Chuong ang chu mizie hrang hrang hi ringtu lai khawm hin ei lo um a nih. Vawizan hin khawlai hmuna am ei um ti chu mani seng indap inla nuom um ka ti. Ṭhenkhat nawk thung chu khawvel tienga hring em em, thlarau tieng chu hringna, thlarau tienga hringna ruok chu hril ding mania kawl nei bek bek lo. Kohran thil thaw vela chu active tak ni awma inlang. Chuong dam chu nun tam, nun nghet, nun hrisel, mania invenga suol do ngam ringtu ni dinga inbuotsai kohranhai hi, hi mizie po po hi ei ban, ei pei thawn, ei pei thlak a poimaw. Ei Lalpa Isu Krista hung nawkna, Pathien tuok dinga inbuotsai kohranhai hi vawizan hun hin ei hringnun mani seng indap ei tiu a. Dut chawp ringawta kohrana nghawk hi chu um hlak a ni chang chu. Va thlem deu hlek, va leng chil ngai. Iemani inpaktu an um ta nawh ti lei ringawta, a naw le thil thaw ṭhat ei lo recognize, ei lo hriet fuk naw pala lo nu rel ta. Ringtu lai hin unau dit tak el hai, Pathien ei Lalpa Isu Krista mi inchuktirna lai hin chu ei nun hi a van thlau lawm lawm de. Ṭhatna le tlo, hrisel le mania inveng thei hringnun. Chu chu ni, ringtuhai nun tam ei nei theina ding chun mania ei thaw suok ram hi Lalpa chun a mi beisei, a mi phut a ni ti hi mani ta dinga thei tawka thlarau rama khawm ni sienla, pal suok tuma ṭhang ei lak hi a poimaw em em a nih. Isu Krista ringtuhai ei inbuotsaina khawm hin mihai hmua mani nun ngei khawm ni sienla, nun tam tak nei dingin ei inbuotsai a poimaw em em. A tawpna ding taka kan hril nuom chu thil ṭha thaw kawnga hin ei inbuotsai a poimaw. Thil ṭha thaw dinga Isu Krista chun siema umin ama kut suok in ni si a, chu thil ṭha thaw chu in umna dingin Pathienin a buotsai lawk a nih, tiin a mi hril pek. Thil thaw leia sandamna hi chang thei chu a ni naw nih. Amiruokchu ei umna dingin a ti nih. Ei thil thaw ṭhat leiin sandamna hi chang naw mei nih. Amiruokchu sandamnahai umna ding chu thil thaw ṭhat a ni ding a nih. Ei inbuotsaina kawnga hin ieng ang thil am, thil thaw ṭhat am ei nei a, ei nei ti hi mani inen inla nuom um ka ti. Ei thil thaw ṭhathai Pathien hmaa hin ei inlangpui ding ni sienla, ieng thil thil hin ei inlangpui ding um a ta? Pathien hmaa inlangpui, ei inlangpui ngam ding thil ieng ieng am? Vawizan huna hin thil thaw ṭhat ei nei ta a. Mani sengin ei nei tiu. Ka thil thaw ṭhat um sun chu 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 ni ti ngam thei dingin Pathien hmaa ngei khawm ni sienla, ei ngir suokpui ngam ding, thil ṭha thaw ding, vawizan huna inthokin ngaituo dawk inla, thaw tum bawk inla ti hi dit um ka ti bek bek el a nih. Chu el khela chun suol dona kawngin ṭhahnem ngai nawk zawlin bei ei tiu khai. Suol doin thisen suok khawpin in la ṭhang naw a, Hebrai ziektu chun a mi ti a nih. Khawtlanga, insunga, fak zawngna kawnga, ei mimal nun senga, suol do ding ei nei seng a nih. Suol do lo ringtu chu ama a la indik zo naw tina a nih. Suol do ding nei naw ringtu sandamna ka nih ti ei um a ni chun, vawizan huna hin chu chu suol do ding nei naw i ni tlat chun nangma indik nawna a la um tina a ni ding. Pathien ringtu, Isu Krista ringtu hrim hrim mania do ding tawk suol ei nia hin a um hlak a nih. Chu chu mi tina hne dingin a mi ti a nih. Khawtlanga khawm ni sienla, insunga khawm, fak zawngna le ei mimal nuna ei suol ei dona kawnga vawizan huna hin hi ei inbuotsaina, Isu Krista hung nawkna ding nghaktuhai, tuoktu ding inbuotsai mekhai hin suol dona kawnga hin ṭhahnemngai naw zuolin ṭhang la inla ti hi dit um ei ti bek bek el a nih. Ei insunghai ei ṭawngṭaina, nu le pa lem chu ei ṭawngṭaina, ei insung hi inhuol hlak ei tiu, ei insung hi veng ṭha hlak ei tiu. Suolin hmu thei le hmu thei lo ni tinin mi sukchau tumin, mi bei tumin ṭhang a lak zing a nih ti chu ei Pathien thu a inthawk hin ei hmu a nih. Chuleiin ṭawngṭainain ei insung hi veng him tum ei tiu. Pathien thutakin ei insung, ei khawtlang, a na ei mimal nun veng him tum ei tiu. Chu chu ṭhang lo chun iengkhawm hmangruo dang ei nei nawh. Ṭawngṭaina hi nang le kei ta dingin ei hmangruo poimaw tak el, ringtuhai ta dinga ei hmangruo poimaw tak el a nih. Bible Pathien thu fe thlengin suol hi do tak tak tum ei tiu. Hi taka kan buotsai laia ka lungrila hung inlang pakhat chu, suol dona kawnga hin thisen suok khawpa suol do dinga inchuktir ei ni si a. Vawizan huna hin suol dona kawnga hin ieng ang thisen am ei nia inthawkin a suok ta a. Ei thlan khawm hi a la far tawk nawn naw am a nih. Thisen lem chu hril lo, thlan tak ngial khawm suol dona kawnga la far zo lo, mitthli khawm la far zo lo a ni chun, vawizan huna inthawk hin suol dona kawnga Pathien tuok dinga inbuotsaihai hi ei mitthli, ei thlanhai, ei thisen chen khawm a suok a ṭul a lo ni ni khawma suksuok ngam dinga ei inbuotsai hi a poimaw bek bekin ka hriet. Thuhriltu pakhat thuhrilna ka la hriet zing a, Bible kan inchuk lai khan kan college-a Pathien thu hung hril a. Ei mitthli tlakhai hi Lalpan a min khawl pek a. Nakie pha chu ama kuoma ei tlung pha le ei mitthlihai hi a mi la hmutir ding a nih a ti a. Entirna a hril chu a nih, ṭha ka ti bek bek. Ei lungngaina lei dam annawleh thlarau bohmanghai ei hmangaina lei dama ei mitthli, ei insunga invoi lut leia ei mitthli tlakhai hi Lalpa Pathien chun a mi lo inkhawl pek a. Chu chu ama kuoma ei tlung phat phat a lei hi hi. Damlai nia i hun hmangna a i mitthli tlakhai po po kha tiin hieng ang hin bura mi thun khawl pekin a mi la hmutir ding a nih tiin a hril chu ka lungrila tlak em em, vawisun ni chenin ka ngaituona a la um zing. Suol ei dona kawnga hin unau dit tak elhai, Pathien tuok dinga inbuotsai mekhai hi, ei insung hi suolin iengtin tin am aw a mi hung khel chen tum a, iengtin tin am hne a mi tum a tihai khawm hi in en ei tiu a, inchuk suok tum ei tiu. Ei nauhai khawm tleirawl an hung nih, keini khawm nau tleirawl kan hung nei mek ṭan. Ka ngaituona sip lim em em el chu, e khai, ṭhang ka lak a va poimaw de. Ei hriet naw karin Setanin an lungril ngaituonahai dam, annawleh ei hriet phak lo thilhai chenhai khawm hi lo inthawtirin, lo inumtir tumin nasa takin a thlem a nih ti hi kei khawm ka ngaituo lai chu ka ngaituo suok nasa em. Ṭha awma inlang, mi ruok chu sungril tienga fak sieta um mek hringnun hi Eini lai khawm hin, iemani tawk hi chu ei um el ding chu ti dam ka ngaituona hin a um. Chuleiin, Pathien tuok dinga inbuotsai kohranhai hi ei insung ta dingin ṭhahnem ngai ei tiu a, ei kohran ta ding khawma ṭhahnem ngai ei tiu. Mimal seng hringnuna, suol dona kawnga, thil ṭha thaw kawnga, thei tawpin ṭhang la inla ti hi dit um ka ti bek bek el a nih. Pathien le inrem, ringna hring, nun tam tak nei ding le, thil ṭha thaw ding le, suol do dinga inchuktirhai hi, vawizan huna hin, ei Pathien, Pathien thil thaw thei tak el, Pathien mak tak el, Pathien roreltu Pathien tuok dinga inbuotsaihai hi, a pawimawna laia thei tawka ṭhang la dingin, Pathien le inhmelhrietna ṭha tak neia, Pathien le inrema uma ringna a hringa, chuonga nun tam tak nei dinga beiseihai hi, vawizan huna hin, hi hun tawp tak zan ei hmangna inthok hin, ei fe kira in tieng ei inlawi huna khawm ni sien la, Pathien tuok dinga inbuotsai ka nih, khaw he ka insung ta dingin, khaw he ka kohran ta dingin vawizan chu ṭawngṭaina hun hang hmang ka tih, chuong ang chun hun hang hmang ka tih, hi suol ka dona kawngin khaw he chuong ang chun hun hang hmang ka tih tiin thei tawka ṭhang la seng dingin ei hang inditsak bek bek el a nih. Lalpan a thu ei renga chan senga mal mi sawm pek raw se.